Leader en poste. Ass-agi nruḥ-d ɣef ddemma, le 14 mai 2001. Très bien. Ad d-nemmekti ilmeẓyen-nneɣ akk yemmuten. Oui, d awal lɛali. D awal lɛali. Ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi. Inchallah. Donc, ass-nni d udabu-agi, ǧǧan-aɣ tranquille. Ruḥ, neɛya, neɛya mliḥ deg-wen. Yiwen amer deg-sen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Ṣṣeḥḥa. Ulac, ulac!